Dan Moris, pa tou zafer ki nou aprann avek nou bann paran. Ena zanfan ki ena sans ki ena bann paran ki koz lor tou zafer, bann ki konpran larout, kouma nou dir. Me pou ki pena bann informasion ki pas mal, li preferab ki zot koz bann size tabou la avek zot zanfan, zotmem. Ki zafer to pe dir, pena tabou dan Moris? Sinon, ki to'nn dir to zanfan kan li'nn demann twa kouma fer ti baba? Ou ki to'nn dir to garson premie fwa li'nn gagn so ezakilasion? Samem mo pe dir, to pa kone. Kouma to'nn explik to zanfan ki li pa'nn gagn kado pou Nwel parski pena kas? Kan mo pe dir twa tabou, li kav enn ta zafer. Pa zis sex. Pa panse ki to zanfan li bet e ki li pa pou konpran. Si li poz twa enn kestion, pa kriy ar li. To kav explik li avek enn bann mo sinp. Pa dir li zis adilt ki konpran, to tro tipti, etsetera. Dir-twa ki tou zafer ena enn fason de dir. Bann size ki zot kav koz avek zot zanfan, ena le rasism, par exanp, ki ena boukou dimoun an se moman pe koz sa, Black Lives Matter, tou bann dimoun ki pe mor inzisteman. Ena kas, par exanp. Si zot pe retrouv zot dan enn sitiasion difisil o nivo finansie e ki zot pa pe kav donn zot zanfan seki li pe rode, zot kapav koz ek li, explik li ki pou le moman pa pou kav aste enn zouzou e ki priorite se, par exanp, aste komision. Ena osi lamor. Lamor enn manm de lafami ou enn dimoun ki ti pros avek zanfan la. Selon zot krwayans, zot kapav explik zanfan la ki arive apre lamor e ki bann zafer ki zot kapav fer pou viv san dimoun la. Li pou difisil e delika parski sitiasion la li pa pou parey pou tou dimoun. Pa ezite an avans, mem si zot zanfan gran, zot kapav koz sa avek li. Fini dir li ki leritaz ena, ki loan ki zot pe dwa, ki zafer ki an ipotek pou ki kan zot mor, zot zanfan pa gagn enn sirpriz. Zot kapav osi fer bann terapi ant fami, bann terapi de group, pou zisteman zot sirmont bann etap de dey. Ena osi enn lot size ki bann fami pa tro aborde, se linsest. Si to zanfan pe rod fer twa konpran ki ena enn dimoun dan lafami ki pe fer linsest avek li, pa tagn koze la. Al delavan avek enn dimoun de konfians ki pou kav ed zot dan sa sitiasion la. Linsest se enn gro size tabou dan Moris parski dimoun onte pou al lapolis, pou al delavan avek enn manm de lafami. E lerla, li res enn tromatism pou zanfan la kan li grandi. Si nou reflesi 2 minit, li kapav afekte so bann lamitie, so ledikasion, so lestim de swa, e bien pli tar, so bann relasion amourez. Donk, avan ki zot dir zot zanfan, "Ayo, korek sa, pa dir personn," panse ki to pe gat so lavi net. Nou ena osi bann maladi, par exanp, kanser, enn problem lapo, bann infeksion sexielman transmisib dan lafami. Li bizin pa enn size tabou parski zot zanfan ena drwa kone ki pe arive. E koumsa, li kapav ed zot dan so fason. Ena ankor enn ta size tabou dan Moris, dan lafami. Par exanp, to gagn lasexialite, kan matant inn vini, lezakilasion, bann premie relasion sexiel, bann groses prekos, to gagn le divors, laseparasion, le demenazman, tou seki ena enn rapor avek le sistem zidisier, par exanp, kan enn manm de lafami inn al dan prizon. Nou ena osi laviolans konzigal. E enn dernie size ki pa tou dimoun ki koze, se ladrog. Bon, aster mo donn twa de trwa astis ki to kav servi pou ki to koz bann size tabou dan to fami. Premie zafer, to les zanfan la koze. Les zanfan la exprim li pou to kone ki li pe rod kone e ki to bizin explike pou zot pa bizin rant dan bann bel bel deba. Otan ki posib, esey koz an prezans enn manm de lafami. Si mama la pe koze, koz an prezans papa la. Si papa la ki pe koze, koz ansam avek mama la. Si li pa posib, li kav enn granmer ou enn granper ou enn matant, enn dimoun ki zot fer konfians, ki pou kav repran larelev par laswit. To kapav osi servi bann foto, mo bann video, ou mem enn sante pou to explik enn zafer. Katriem zafer, servi bann mo sinp. Met twa dan plas to zanfan e servi enn vokabiler ki li pou konpran. E sirtou, servi enn ton bien dou pou ki li santi li alez. Sinkiem zafer, fer li konpran ki size la pa fini la. Li kapav fer zot konfians e rekoz sa dan enn mwa ou dan enn an. Koumsa, si ena lezot kestion, li kone li kav vinn ver tomem pou li rekoz sa. Sinon, si to'nn kontan video la, pa ezite met li an komanter, to kav partaze avek to bann paran, to bann zanfan ou mem to bann kamarad. Sinon, mo bliye dir zot enn zafer, mo kone zot extra anvi al lamer, lamer inn reouver, et cetera. Me pa zet zot bann salte lor laplaz, parski pena personn ki pou pas deryer zot pou vinn ramas sa. E osi, profit bien zot dekonfinnman preske total.